Nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab cov nkauj cov muam, cov phooj ywg tib si uas nyob rau saum huab saum cua no yom. Xws li hmo no kuv tawm rov qab los ntawm no no ces kuv rov qab los tham txog kuv qhov teeb meem nag hmo uas kuv muab piv thiab muab piav rau peb sawv daws tau mloog ntawd no yom. Xws li kuv qhov teeb meem no no ces txog thaum uas kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm thiab cov kwv cov tij sawv daws mus txog rau puag pem uas Diam Npias uas kuv tus niam ntxawm mus yuav tus txiv Hmoob ko no yom, tus txiv tshiab ko no ces lawv mus hais pem ces lawv mus txog lawv mus hais ces tsis muaj ib qho chaw rau li yom no cov phooj ywg na. Kuv hu xov tooj mus nrog lawv tham ces lawv tham tsis mus tsis los no yom, tham tsis tau qhov tseem ceeb. Xws li uas lawv yim Hmoob ko no los kuj tsis yog yim Hmoob muaj muaj thiab yom, ib yim Hmoob txom txom nyem quav quav yeeb, niam txiv quav quav yeeb kaub kaub huam thiab xwb na. Tab sis tsis paub xyov los li cas ces tus niam ntxawm no los kuj nyiam luaj thiab yom, nyiam rau lawv tus tub ko ces thiaj mus yuav tau thiab. Mas kuj txaus tu siab kawg no yom, txaus tu siab kawg rau ntawm tus niam ntxawm ko tau lub zoo neej tsis nrog luag ua neej na yom. Ces kuv tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm thiab cov kwv tij sawv daws mus txog rau pem ko ces peb muaj ib tug txiv ntxawm txheeb txheeb nrog kuv txiv ib tsev nchuav nyob rau pem ko thiab. Tsis tas li ntawd kuv tus txiv ntxawm no los kuj tshuav ib tug tub mus nrog tus txiv ntxawm ko nyob kiag thiab. Ces lawv mus txog ces lawv ho mus tham cov ncauj cov lus no no ces thaum chiv thawj ces lawv kuj tuam yeem tes npaum ub npaum no, nyiaj coj los ntxuav thiab coj los kho kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm thiab kuv tus kwv ntawd yom. Tiam sis lawv tsev neeg, tsev cuab yim neej no ces yog tsev cuab yim neej txom txom nyem thiab tseem quav yeeb thiab, ces lawv kuj tsis muaj nyiaj tsis muaj txiag. Ces lawv kuj hais mus hais los ces lawv kuj nqa tau muaj ob lab peb lab tuaj lwv yeej xwb. Ces muaj dab tsi los sis lawv mam li ua ntxiv rau tom qab xwb, tam sim ntawd ces lawv kuj tsis muaj nyiaj thiab no na yom. Lawv tsis muaj nyiaj txaus ib tes uas laim nrov toog thiab no ces lawv kuj tsis kam them li ntawd thiab. Ces hais mus hais los kuj tsis muaj qhov chaw rau na yom. Ces ua mus ua los ces tus tub hluas no thiab tus niam ntxawm no na yom, kuv tus kwv tus poj niam no kuj los lees tej kev txhaum ko tag nrho thiab. Tab sis vim rau qhov hais tias lawv lub neej txom nyem tshaj plaws li thiab, kuj txom nyem yog nkaus yus thiab yom, tsis muaj nyiaj tsis muaj txiag, tsis tas li ntawd los tseem yog ib tsev neeg quav yeeb thiab yom. Ces tham tsis tau muab qhov chaw rau ces ua txog thaum kawg ces tus niam thiab tus txiv, tus tub, tus niam thiab tus txiv ntawd no yom, nws tsis muaj nyiaj them ces nws cia li tsis tuam yeem lees txais tus tub thiab tus nyab no na yom, peb tus niam ntxawm no. Ces tuam yeem tsis yuav lawm xwb yom. Tuam yeem tsis yuav es kav chawj ob tug nyiam da ua li cas los da xwb. No ces peb hais peb cov niam ntxawm thiab cov txiv ntxawm hais tsis tau muab qhov chaw rau, ces nyiaj los kuj tsis tau ho hais los kuj tsis mus tsis los na yom. Ces o nyuaj siab kawg nkaus no cov kwv tij thiab cov phooj ywg sawv daws yom. Ces ua tsis tau tes li cas ces hais ib hnub tsis muaj chaw rau li na los ces tus niam thiab txiv ces kuj khiav lawm tsis los li thiab na yom. Ces hais tsis tau. Ces ua ua txog thaum kawg ces ua tsis tau tes li cas ces ib txheeb nyiaj los kuj tsis tau ho dab tsi los kuj tsis tau na yom. Ces pees li ua tias mus khoob xwb los mus fiv xov txog xwb yom. Ces txaus tu siab kawg no cov phooj ywg na. Ces ua tsis pom qab yuav ua cas na cov phooj ywg na. Tsam no koj tias yog yuav ib pob no los luag kuj tsis muaj, ho hais txoj cai los koj yuav hais tsis nyog pes tsawg lwm thiab yom. Li ntawd ces hais tsis tau dab tsi, hais tsis meej tsis mus tsis los ces tau hnub qab ces cov niam ntxawm thiab kuv cov kwv cov tij thiab kuv tus niam ntxawm no cov neej tsa dab laug ces lawv cia li los tsev xwb na, lawv rov qab los lawm. Ho tshuav kuv tus txiv ntxawm uas kuv tus kwv ko tus txiv na yom, tus txiv ntxawm ko tseem nyob rau pem, yuav muab cov hauj lwm ko yos rau uas lawv cov hlob hauv uas xav kom lawv ua yom. Lawv ua saib tau li cas ces peb yuav li ntawd xwb yom. Tab hais tias txawm tsis tau ib pob nyiaj, tsis tau ib pob txiaj los kav liam thiab. Tau ib pob los kuj tsis yuav nplua nuj nplua twg tias poob ib pob los kuj tsis yuav tsis pluag npaum twg thiab yom. Ces qhov no ces raws li kuv xav thiab uas kuv muab saib soj ntsuam mus los ces ntshai yuav xaus li no xwb no yom, yuav hais tsis tau dab tsi. Vim yog lawv cuab yim neej no no ces nws kuj txom nyem thiab yog ib tsev Hmoob quav yeeb xwb no yom. Ib txheeb nyiaj twb tsis muaj, txheeb txiaj twb tsis muaj, mov noj twb tsis muaj, hais kiag tias mov noj twb tsis muaj na. Ces ntshai yuav hais tsis tau dab tsi yom. Ces tus niam ntxawm ces muab pub dawb rau lawv xwb, raws li qhov kuv xav thiab uas kuv soj ntsuam na, muab pub dawb rau lawv. Es tos cia lwm hnub peb tus kwv no nws mus ua tub rog puv los no ces peb mam li, peb cov kwv cov tij, peb mam li pab nyiaj pab txiaj mus nrhiav ib tus tshiab rau nws xwb. Qab dab qab de los yog tsuas sib hlub xwb ces kav liam. Ho tus no ces peb tsis hais txog yuav khuv xim os, nws lub siab kuj tsis zoo. Thiab ua ntej tshaj plaws uas thaum tsis tau yuav kuv tus kwv no los nws kuj yog ib tug poj nrauj thiab xwb yom. Poj nrauj mus ua lub neej tsheej ces rov qab nrauj txiv rov qab los, ces kuv tus kwv no ho mus yuav los thiab xwb. Ces ntshe nws lub neej ces ntshe yeej yuav xaus li no na yom. Raws li qhov kuv xav xwb no ces ntshe kuv tus kwv thiab kuv txiv ntxawm lawv lub cuab lub yim los kuj yog ib tsev neeg txom txom nyem thiab, tab sis kuj tsis txom nyem npaum twg, kuj khwv tau txaus noj txaus haus, nyiaj txiag los kuj khwv tau txaus siv thiab yom. Tsheb los kuj muaj nrog luag caij, hais tias liaj teb kuj muaj txaus ua na yom. Xws li nyob teb chaws toj siab ces kuj txom nyem me ntsis nyiaj txiag xwb yom, tab sis kuj khwv tau txaus yoom thiab. Tab sis twb tsis kam nrog lawv nyob thiab twb tsis kam yuav kuv tus kwv yom. Tseem mus yuav lawv cuab Hmoob no thiab ces kuv hais ib tsob yog ib yim Hmoob quav yeeb, txom nyem thiab mov noj twb tsis muaj. Ces kuv xav hais tias nws lub neej kuj tsis ruaj tsis ntseg na yom. Twb tsis tas li ntawd los nws yog ib tug neeg muaj txiv dua lawm, ho lawv tus tub ko los kuj yog ib tug tub hluas xwb yom, tsis tau muaj poj niam na. Ces li qhov kuv xav no ces ntshe nws yuav ua ib tug neeg thaiv qab kev li ntawd mus tag ib sim xwb, tsis tau lub zoo neej ua na yom. Cov phooj ywg sawv daws, lub neej yuav zoo ces tsis tas yuav ua ob txog peb tom neej yom. Lub neej yuav zoo ces ib tom neej xwb ces yuav zoo yeej zoo. Luag xij tej laus xij piv hais tias lag luam ces zoo thawj pw yom, txij nkawm ces zoo thawj ntsug xwb, tsis muaj lwm ziag na yom. Txawm tias kuv hais no los tsis yog tias kuv lam tau los hais thiab yom, peb yeej pom ua ntu zus los mus, tsis hais luag los sis hais yus xwb yom, hais rau yus tus kheej los sis yog hais rau yus cuab yim neej xwb yom. Thiab peb yeej pom ntsoov ntawm peb lub qhov muag ua ntu zus los mus na yom. Tus yuav ruaj ntseg thiab lub neej yuav txim txiaj ces tsis yuav tas koj yuav ob tug peb tug, koj tib tug xwb ces lub neej yuav ruaj ntseg ces yeej ruaj ntseg na, lub neej tsis ruaj ntseg ces txawm tias ob tug peb tug, txawm tias cuaj tug kaum tug los yeej los tsis ruaj tsis ntseg na yom. Ces raws li qhov kuv paub ces peb tus kwv no kuj chim siab kawg na, kuj chim siab kawg tag nrho, quaj los kuj mus tsis los na yom. Tab sis zoo dua rau qhov tias peb tus kwv no los kuj nyob tsis tau txog caij tawm tub rog thiab yom. Yog kuv hais tias txog caij tawm tub rog thiab tseem yog ua li no thiab mas ntshe xyov tsis paub ob tug, tus niam ntxawm thiab tus tub hluas no yuav zoo li cas na yom. Ntshe ob tug ntshe yuav mag sab zog ntag na, tiam sis nws mus nyob rau tsev tub rog ces nws tawm tsis tau na yom. Nyob rau tsev tub rog lawv kav nruj nruj thiab ib qho los tsis tau tiav hauj lwm ces los tsis tau tsev na yom. Ces nws quaj thiab nws txawm yuav nyuaj siab npaum twg los ua tsis tau cas ces nws kuj hu xov tooj los rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv, yog hais tsis tau tsis mus tsis los lawm ces ua siab muab nrauj, muab nrauj tso cia rau ib hnub nws los nws mam rov nrhiav rau tus tshiab coj hlub ob tug ob txiv tub xwb no na yom. Ces kav liam thiab cov phooj ywg, xav mus xav los, yog tias tus yuav yuav yus thiab nyiam yus ces yeej los nrog yus nyob lawm, txawm tias yuav ncaim deb npaum li cas los tus yuav yuav thiab tus yuav nyob ces yeej nyob, tus hais tias koj txawm yuav nyob los ntawd tus tsis nyiam tsis nyob ces tab tias koj txawm rub tes los yeej tsis nyob, txawm tuav taw los yeej tsis nyob na yom. Ces kav liam thiab yom. Ces hmo no kuv los ntsib peb me me li no xwb yom, kuv los qhia qhov teeb meem me me li no tias peb kuj mus tham thiab mus hais lawm tiam sis mas tsis tau dab tsi na, rov qab los tsev qhuav xwb yom. Vim yog tsev neeg Hmoob no quav yeeb txom nyem thiab mov noj twb tsis muaj, yus hais los tsis tau dab tsi, ces lawv yuav mus fi xov rau lawv xwb ces hais tsis tau tus quav dab tsi na yom. Ces kav liam thiab no cov phooj ywg, tsis pom qab hais los twg yom. Ces muaj dab tsi los sis nej xav xav li cas thiab, peb ua neej nyob ces peb yuav tsum ua sib txhawb sib pab yom, sib nqa. Tab sis nej muaj kev nyuaj siab los nej tham rau kuv, kuv kuj yuav pab nej thiab yom. Ua qab no ces kuv tos rau peb cov phooj ywg sawv daws yom, leej twg ho nkag los rau no los sis ho los pab txhawb kuv thiab, kuv los kuj yuav txhawb nej ib yam thiab na yom. Ces kuv los ntsib nej li no xwb, nyob zoo cov niam cov txiv thiab cov nkauj cov muam cov kwv tij phooj ywg tib si na yom. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaj uas video na yom, nyob zoo sawv daws.